Listo. Ya está funcionando. Está todo bien. No hay fuga. Bastante se nota feo. Ahí se mira un poco de humo, pero es normal porque hay aceite. Entonces se está quemando. Había aceite manchado, ¿no? No hay peo. Aquí lo voy a apagar. Está todo empolvado la verga. Que hace hasta, ¿cómo se llaman? Flutter. Mira. Ah, perros. ¿Está? ¿No que no?